Anya laki din! Nay, sika mo gayam Jack, baraw. Wan nana. Nanya ka diti masapul mo. Dapay imut-mumut a prutas. Sarong karak ko man ni Jill no mabalin, nana. Adda ka din ni Jill? Wine, ada baraw. Sige, umunag ka pa'y Thank you, nana. Sige, urayan na. Tamapan ko ayaban ijay silid na. Wine. Wan nana. Jel, anak ko. Bumaba ka dita. Taada bisita. Sino nanang? Ni Jack. Anya? Wine. Bumaba ka. Taing kasang wine. Ay, nanang, ibaga yung awanak. Ay, pengay nga ibagak nga awan ka. Katada ka mo. Di tawi. Basta Jack kaya tasang wine. Ay. Naibaga ka nga ada ka. Bumaba ka. Taing kakasang wine. Jabisita. Naimbaga rabiim, Jill. Naimbaga rabiin mo't manong Jack. Anyat masapul mo. Rabiin ngam, ada ka pa'y laang ang maiwara-wara dito'y balay mi. Sarong karan ka ko, ma. Apay, sarong karan nak. Apay, asino tinakaibagakin ka nga da sakit ko. Kwa. Arman ka ko, ma. No, mabalin. Sana mabalin. Agaram ka? Prutas laang ti isagot mo kanyak. Apay, masakitak ka di. Pasensya ka na ading ko. O sige, no sumarano ka saan na prutas tiyag ko. Awanon ti next, manong Jack. Awanon ti bagam. Pumanaw kan, tamaturo kakpay. O sige. Good night nga rod, ading ko. Umayak tulat taman na. Di na ko maparitan, Jill. Jill, anak ko. Apayakas jay, tiwi pa nagsasaum kun ni Jack. Apay ayan nanang, awan mo tidakas nga imbaga ka. Kasano nga awan, kano nagbastos ka nga agsasaukin ko ana. Kasano bastos nanang, imbaga lang mo ti pudno Pudno nga? Asana ka masakit, tapno prutas ti daton na kanya. Ay, nukas ta, imbagam kumamot itinasaya at Kin may saan ko type nanang? Basta, jak kayat nanang. No imbaga ka jak kayat. Ay, anak ko, saan ka maawatan? Kasanaw asaan mo akayat ni Jack? Naggagutmay ka na anos, jay tao. Ay, basta, jak kayat nanang. Period. Unay kamutan, Jill. Uray kumamot saan mo akayat ni Jack. Kat saan ka sa timbagam? Ay nang may sakamot, Lina. Agpada kayo ka ni nanang. Apay ayang ngamin, adi mo kayat kat naanos kan nagagat jay tao. Ay basta, Jack kayat no kunak Jack kayat. Saan ko at type day jay at Jack? Apay nga rod, anyat makagapo saan mo type. Saan mo't nga grupo pa burangan? Tapno kunam kuma nakabutbutang. Ay na, insan. Awan nga rod tumakder adot-dot ko ken kwa na. Mawatam. Ay no kayat mo di, si kalaang ti makiasawa ken kwa na. Anya? Nay, rabi ay ngam. Ay, agpapapintas ka pa'y laang. Apay, umayda ka kadimanin sa rungkaran ni Jack, anak ko. Ay, san nanang? Sapay kumatasaanin nga umayda dyan lalaki. Adiya. Sino ngay nga raw ti umay? Takasla, nagragsak ka may masapol pa'y nga agpapintas ka. Ni Romy, nanang. Iso tinangibagang nga umay naksarungkaran. Anya?
Ti kinaado ti lalakay, isupay laan ti papapintasam. Ay, na jail anak ko, saan ka nga agpampanunot? Apay nanang, gwapo mo't ni Romy ah. At dapay natalgod na trabaho na, mangup-opisina ko naman. Kahit ni Jack, gwapo mait, kan natalgay ti trabaho na. Correction, nanang, saan agwapo ni Jack? Kitaan nyo, kasla dalag karkaro pa itinwang a pastor na. Kasanuntungay, no iso ti maasawak. O di, kasla aktunwang anangisit, gapo iti panagtalon ko. Ay, gapo lang iti dayta ti saan mau apang kayatan ko ni Jack. Iso aday jay arome, ti kayat mau nga agdaton kan ka. Ay, dagmol ka nga agpampanunot no kasta, anak ko. Ang yamanak, Jen. Saan ka matanagan? Saan ka tungag babawe? Anang aklon iti panagayat ko ka? Agyaman no kasta, Romy. Promise! Aramidag ti amin. Tapno si Kati kararagsakan ang babae. Nito'y lubong. Oray ti bulan kin bitwing. Kin... Nya pa dyan duman. Itad ko aming. Marik nam lang tinapudno pa nagayat ko kin ka. Promise? Well, nyakit din. Promise ko day tang. Nga lang. Sige nga raw lang tanay. Rumabi mo tang. Diyan ko makita ti dalan ka. Agpakata ka. Tapno saan ka amapuyatan, Jen? Agyaman akmanan Awan anyaman na, Romy. Kat agyaman akmat. Sige nga, Rod. Agan anad ka iti panagawid mo. Ay na, Jail. Umuna pa'y laeng apanang pasyar ni Romy kin ka. Inaklaw mo, adagaws. Kat, anya ko mati problema iti dayta nanang. Kayat ko ni Romy. Ken may sa, mariknak mo ta napatagak ken kwa na. Mariknak ngay ayatan nak. Wala Ngam, nagpardas mat. Oray ko mapinaliiw mo ti mano abulan. Tapno makitam no seryoso at talaga ken ka. Nanang, seryoso ni Romy kanyak. Ken, impromise na nga ramidin na ti amin. Tapno siyak ti kararagsakan na babae dito'y lubong. Kahit, mamati ka mo'y tadagaws. Apay, adaya agarem amang ibaga nga aramidin da ka analiday. Alaman, akan kasanaw nga ibagam, anapod no ti ibagbagana. Nakainom sa, basit laang mo't nanang, pangpaturod na kano. Ay, na jail, sapay kumata saan ka nga agbabaway iti dayta a desisyon mo. Anya, inaklod mo ni Romy ko na minsan. Kat no nagalas ti ugali na. Pati boses na nagalas. Nagsadot pa'y. Ay na, nagpintas kang agpaisong tulong kamot. Wen ko naklangarudan. Anya? Wen tanagarim nga rod o di, sinagot ko mat. Kat nagaramot ni Jack kan ka ngam binasted mo adagos. Sa ita, nagaram ni Romy kan ka, inaklon mo adagos. Wen takita mat. Nagwapo si ka. Kan mayat ti trabaho na iti opisina da. Mabiyag nak nga oray agdonya akto. Ay, samantalang ni Jack. Ay na. No iso ti pakiasawaak. Mga no siyak tokit di ti pagpasturen na iti adu abaka na. Kan pagtalunan na pa iti talon na. Ay, manjak ngay. Ngumisita. Kan umangot aklakit di.
Auntie, apay saan nyo kada kinatungtong ni Jill? Ano ko mamabalin? Saan da agkasar? Ay, binaga ako, jay kasinsin mo, ang natangken ti ulo na. Tala kay kayat na ti amuna. Talubulan pa ilang ag-boyfriend da. Ngam agkasardan? Awan nga raw, Lina. Sapay adabas bastos da jay arumay. Awan pa'y aldaw nga imay si marungkar asaan anak kainom. Iso nga ron abagbagaan nyo kumaante. Tapno saan tong agbabawi iti udi na? Ay na, si kaman ti makisarita ije kasinsin mo, bareng denggenda ka. Ay nanti, da kayong tupay nga inana, kat saan na adenggan. Siyak to lakit di. Ngam padasok to abagaan, anti. Ay, agiaman naknak ko. Katsapay la ko mga rod ata denggenda ka. Uy, Lina. Itaman pa yan ako umay ka. Wan, imayak ta umay ko kumaitugtog day ta ulong kat. Ha? Barang agreeing ka. Kat saan mo nga ituloy day ta plano apay kalay sa kini Romy. Ha? Apay kumaasan ang matuloy kat agayan ayat kami mo't insan. Insan, agpanunot ka ko mga umuna. Sakbay amala daw ti amin. Talubulan pa ilang a boyfriend mo. Ngam na umay nakasarungkaran, nakainom akanayon. Kasanuntungay no agasawa kayo. Ay na insan, masigurado naragsakak to no ni Romy ti pakiasawaak. Uray po po utang. Apay, anya nga min ayati kinayat mo iti daydi a tao. Pudno agwapo. Aday tsura na. Mamartakmat. Mangupisinang agpaiso, ngam adamot sadsadot na. Exactly, insan. Gwapo ken mangup-opisina. Dayta tinangayatak ken kwa na insan. What? Jail, anak ka. Apay nga intulok mo nga uminom ni Romy iti arat. Ket inton bigaten ti kasariyaw. Ay nananang. Ita lang ngamin nga kikita da kadagit ti batsmate na. Ken basit laeng mo't. Saan damot nga agbartek iti kastaunay nang. Uy na, ngam kita man. Isupay amis mo ti mangawis kadagiti kakadwa na nga uminaw. Nana, imbes at tumulong dakuma amang isagana kadagiti nasken amay isagana. Nanang, apay nga minaday ti problema inyo aya. Kat adamot dagita tattao nga agisimsim pa. Di kahit nakababain, anak ko. In kayo man latan, ije unag na. Tilatan dadaitin da abado yu, ti bantayan yu. Ay, anak ko. Bagaam ni Romy. San akasta? Nakababain ka dagiti tumultulong at tao. Imbis nga isuro na ti maaramid. Saan may taisaw ti mangidadaulo iti inaw. Wen ka dinanang. Ang lalakit din aya. Insan, anyat aramidam ni tarwar katrabiin. Ay, ururayok ni Romy insan. Awan pa'y ngamin. Saan mo nga orayan? Maturog kakit din. Apa insan? Ang mga namabayag pa nga agawid da jay. Tanalabsak manen amayat ti inom da. Kan istoryada ijay balay daroy. Anya? Kutwan, apay akas jay. Every other day mo tin amalablabsak ijay nga umininom da. Wen nga rod insan. Bagbaga akmet. Kat kunana, enjoyin na kanupay. Aging nga awan pa'y laang ti anak mi. Jak lakit di mamati nga isardeng na numadaan kay to iti anak. Iso nga kabayatan na nasapapay, bagbaga amon insan.
Nana, siya akong timang bagkat iti dayta sa nga sako abagas. Ay, sige man nga ron baraw, tanay, ay, apaw nagdagsaan. Nagadayon tumat tinagatangan nyo iti bagasyon, Nana. Naibus nga minin tila ako nagiti kaarubak abagas. Iso akapilitan na gumatangak iti adayaw. Di nangayab kayo kumay timang bagkat, Nana. Day tangarod kahit, mawan mo maayaban. Timot asawa ni Jail. Ay, saan ko ang maayaban? Tada pa ilaang ijay anak katuraw, tanahang over. Ay, o sige, Nana. Sana bale. Siya akong timang bagkat. Aging kay balayo. Ay, ay na, Jack. No, si kala ko mati nakiasawaan ni Jail. Ay na, nagmayat kat kuman. Ni Nana talaga. Bayan yun day, Nana. Siguro, sana da kami tinaikari iti tunggal may sa. Sana siya ti kagasat ti tibiyag na. Di ko namki day. Kunang agpampanunot jay anak ka. Impadok nan samo ti panunot na. Ni Nana talaga. Ala, mapantay yun, Nana. Naimbag man, tanapanunot mo pa iti sumangpet dito'y balay mo, Romy. Apay, anyat kaya't mo asawan. Wala. Taaga po ka iti trabaho. Diretso ka pa yan ijebar. Saan mo pa yan nga amo ti agawid iti rabii? Anak ko mati problema iti dayta. Kat agawid akmat iti agsapa. Wala. Agawid ka. Ngam, umay ka laang agsukat. Kalpasan na. Sumrek ka manen iti trabaho. Kalpasan na. Uminom kayo manen. Anak ko ma. Kung takmatiin inom ka. Saan ko mat adaw-dawatan ging ka? Kan may sa. Yaw-awatan ka mat iti kwarta. Saan aya? Uwan. Angam, isardeng mo kumamot dahi nalabos sa panagin inom mo iti arak. Sobra kan, Romy. Imbagak mat kin ka. In-enjoy ak lang tibiyag. Kabayatan nga awan pa'y anak ta. Ah, kasta. Sige. Kayat mo pa higayam ti agin enjoy. Angam, paya nagasawa ka pa'y laang no kasta. Mangiramraman ka iti tao dita panagin enjoy mo nga ibagbagam. Ay na, nakaraarte ka mat ka na babae. Kat no nauma ka, makaamo ka biyag mo. Di ta ka manlangan. Ha? Makatatail kay taltaw. Ang nalaki ting, nakaw! Yamanan ti pagapapaan nyo kun ni Romay, Jail anak ko. Anya pa'y ngay nanang. Kaaw-awid na laitay naggapo iji inuman. Katday jay, simrek manan iti trabaho na. Anya? Kanayon mo tikas jay. Numalpas ti trabaho na, mapanadagos iji inuman nanang. Ijay na maturog. Agawid lang iti agsapang o may agsukat. Apaya, saan mo nga minabagbagaan, anak ko? Iso nga rin ti pagapapaan mi dayta no bagbagaak nanang. Ay na, nagmalas mo ti kastoy aya. Ay, anya nagmalas akon kunam. Kat iso mo ti kinayat mo. Iso mo dayta ti kayat mo san aya. Ti agdondon ya ka saan aya. Una nanang, ay na, makapabagtit tikas jay nga asawa. Dayta ti ibagbagamikin kay day, anak ko. Angam, ipilit mo ti kayat mo. Kita, awan pa'y makatawan nga agasawa kayo. Angam, kastan ti sitwasyon nyo. Uwin nga rod nanang. Diyak kayatan! Isina ko ni Romy! No dimngag ka ko maiday. Saan kayo pa'y nagkasar o di awan ko mati problema manak ko. No ni Jack ko mati pinilim o di may mayat kumamanan tibiyag mo ita. Kitaam ni Jack, naggagay kan awan bisyo na. Oray ko nam nga agkang kangisit da itinuang na. Agam, saat?
Tati pinilim ni Romay amang opisina akas itikunam. Anya mo tanti kastoy, nanang. Ay kahit anusam anyagay nga rod anak ko. Talaga akas ta. Kunada nga rodain. Mauday tibabaway anak ko. Awan tibabaway nga umununa. Aniya laki day. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Red Jose. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.